martang yang mahita. Ali Tuhan debata maulate hupasatura nami tuho di sudi aka pangaramotiomu di tonga-tonga ni ngulu nami jala aka pasu-pasum na maragami na hujalohami saat tu partikianon. Noang Tuhan dapala ditikion nang tangihon nami ma hatami marsaringar mai di tonga-tonga ni ngulu nami. Saya sama kadu sa pangalasun nami holam mga saun Jesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion imana tersurat di buku Matius bidu 10 ayat 12 sahat tuai 14 songonon ma didok disi. Behado rohamuna adong ma di sahalak 100 biru-biru gabi mago sada siani data di konon nama na sia pulu siai ditor laho mangalului namagoi nasi tong ma nahudok tuhamu anggo dung jupaksa lasam marohana midai asamida na sia pulu sia naso magoi suang songonido rohani amamuna na di banua gijangi ai di pangido do naeng unang mago agia sada sian name meton olak nido sahatna topi ni hata ni Tuhanon di halomoho debatado hamubaon ni rohatta akadongan sapur siaon mulut aparruahon Yesus Kristus nasai memberitahon berita nauli manang hatana totu jok-jok do ibana marupama apara tongodi tikion hatani Tuhan nanang sitangihonota ima taringot biru-biru namago dileo Jesus dosa da tu dosa tu akka sisiana dohot akka nama bege jamitana tu dosa ni dibai Jesus siat parngoluan siap hari sada parmahan di bangsa Israel ima sada ulaon nama saya takas di boto hala Israel songon dia ulaonna marhite taringot tusi Jesus mengajari nasida iraba didok behado rohamuna adong ma di sahalak 100 biru-biru gabe mago sada siani data di konon nama na sia pulu siai ditor laho mangalului namagoi nasitong manahudokot tuhamu anggo dungjuk paksa lasam marohana midai asamida na sia pulu sia naso magoi dibai Jesus tu dosani asamura atusan ni akka sisianna dohot akka naubigisa saluhutna taringo tu holong ni debata marnida akka jolma nalilu di ayat 14 didok do disiswak songoni do rohani amamuna na di banua gijangi ai dipangido do naeng unang mago agi sada sian name meton adong tolu siodol honoton sian ayaton na perjolo Tuhan silului akka jolma namago Tuhan Yesus natasobai ima Tuhan silului akka jolma namago dakola si panguhum sabing manang namanulakon akka jolma pardosa alai di diori do akka nalilu asamula tudala katiuron boita jaha di Hesekiel 34 ayat 16 lulu aku mana magoi jala mulak buanoku natardepari jala lilitaku do nama bugangi jala pargogoaku do namar sahiti alai anggo namok moki doho nagogoi siap ponokku do au sadiri tahe marmahasa marhite-hite uhum tungso ada do parmahan nama ngoloi hamamago ni biru-biruna biru-biru nalilu manang nasulilui magobarhon parngoluon ni jolma alai tungsa luhut do jolma makarikoto kaluao nasiat Tuhan Yesus Kristus di Efesus bidu 2 sada didok do songonon hamupe nunga mate hamuna jolo hinorhon ni akka pangalausion do dosamuna alai dang di halomoho debata hamamago ni parjahati alai hamumula ni parjahati do di halomohon debata diuduti di Efesus 2 ayat 415 alai anggo debata para siroha bolo do jala parholong roha na balga maradopok kita jala rapok Kristus do di pangulu ibana hita
akan daung mate di bagasan aka pangalasion nasian asini rohado ubahin na malua hamu. Napaduahon, godang nilas ni rohani Yesus di hamu mulak ni parjahati. Dia 10 tolui didok nasitong ma nahudok tu hamu. Anggo dungju paksa lasan marohana midai. Asamida nasia pulusia nasomagoi. Gudang nilas ni rohani parmahani dungju paksa nalilu nasadai. Dipatudos tulas ni rohani Yesus moloboi mulak sada pardosa tu ibana. Sianon mata boto godang nilas ni rohani debata dihamu mulak ni parjahati. Napatuluhon dang dihalomo Yesus hamamagoni jolmai. Dai 14 suang songonido rohani amamuna na di banua gijangi. Ai dipangido do naing unang mago age sedesian na meton. Di halomo debatado sude jolma asabadia. Songon ibana nabadia. Songon sada basa-basa nabalga situtudo di hajol maon. Ala dihaholongi debatado jolmai nang penaung madabu tu bagasa dosa. Ubahenido dang dihalomo debata hita lilu diakka daletta. Ido ubahe dijagaho debata hita asau nang lilu diakka daletta. Jadi aladang dihalomo debata hita manusia lilu di bagasa dosa. Dilehon mati hita basa-basa na sumurung. Naparjolo dilehon matu hita hatai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus jala Yesus do hatai ibana mahata na mangului jala bibeli pabuahon jala patuduhon tuhita. Napaduahon dileho tuhita todi parbadia lao mangatusi lo monirohan debata marhite-hite todi parbadiai dilehon mahatai tu bagasan rohatta. Gabedang adong be pabikasi dihita asa gabelilu sia dalan ni debata. Ala naung tinutun hatai hita di dalatta. Akadongan sapor siaon mulutari mangi topi ni hata ni Tuhanon. Ima dihalomo debata do hamu bau ni rohatta. Ranu ngahira sude halak Kristen maboto dang na dihalomo Tuhani lilu jolmai di dalanna. Alai jok do dak tahatusi na lilu do hita manang daung. Balik tahe gabi hita do jok-jotan menghumi halak na asing sia dirita sadiri. Alai ditikion dipabuat tu hita marhite-hite to di parbadia. Boy do hita di parmudu-mudu lama boto songon dia do ha adongon ni hapor syaut tai. Tajalo masiat tuhatta asa taboto akka nariko di ngolutta. Marhite to di boy maboto otta sedia dao mahita sia Tuhan Yesus. Molotung masai dao pola mararu sotatadda belomo ni rohani Tuhani di si mahita naung lilu. Alai molotung na lilu pehita. Takas do di paboa di hatani Tuhanon. Tung na solomodo rohani Yesus hita lilu. Diluluido hita sahat tunaju paksa. Molo dung jupang ibana hita. Tung masai las rohani Yesus. Dungi taruli mahita dihangoluas sogot na saliling-liling na. Jala tarpasu-pasu mahita di ngoluta di portibion. Amen. Martangyang mahita. Ali Tuhan rebatan ngatakas behubigi hami di besyak katami. Asimaroham saya jara-jari hami jala paramudu-mudu maham di bagasat todim. Lau mangulaho na bartu hatami. Sai pargugui mahami totong majamoto dirinai di bagasat todim. Asau nang gabi lilu hami jala jolo manamago sian adupami. Sesama Tuhan dosa pangalasan nami hola mga salam Yesus Kristus. Martanya kami tuho. Amin. Horas madihita salhubna. Shalom.